Siamai pawb a chroeso I ymchwil ar y gweill gyda fi ei cyflwynydd Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Werin Williams ymchwilydd PhD o Brifysgol Caerdydd yn ymuno â ni drafod ei phrosiect PhD sy'n edrych ar y Dosbarth Cymdeithasol a'i perthynas gyda'r Iaith Gymraeg. Mae'r ymchwil Heledd yn ystyried natur dosbarth cymdeithasol yng Nghymru a sut mae'r iaith yn effeithio arno. Felly, dewch dyn ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Heledd. Mae Heledd, sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch. Sut wyt ti? Iawn, diolch. Diolch yn fawr iawn am ddod. Cyn I ni ddechrau ar y podlediad yn llwyr a sôn am dy waith, dyn ni'n dechrau pob pennod o ymchwil ar y gweill gan sôn am ein wythnosau yn y byd ymchwil. Felly, sut mae dy wythnos di wedi bod? Sut mae pethau yn academia? Beth wyt ti wedi bod yn wneud? Wel, wsos diwetha, dwi wedi bod yn trio gorffen fy adolygiad llenyddiaeth. Nes I cyrraedd pwynt lle o'n i'n teimlo'n hollol styc achos o'n I jyst methu stopio darllen a ymchwilio a wneud nodiadau, ond oedd y teimlad o sort of synthesisio syniadau na fo'i gilydd a sgwennu fo yn scary achos o'n I jyst ofyn fatha o be os dio ddim yn dda iawn a pethau fel yma, ond yn diwedd nes I jyst email a supervisors fi'n deud dwi'n styc a o gen nhw chydig o eiriau defnyddiol I sort of helpu motivatio fi, a nes I hefyd trefnu weithio efo ffrind efo Pomodoro method. So oedden ni'n sgwrsio holl amser, fatha 25 munud o bursts a 5 munud o breaks. Ie, dyna oedd wsos diwetha. So dwi'n teimlo chydig bach mwy on track wan. Diolch byth. Mae'r adolygiad yn gallu bod yn rhywbeth enfawr, ond dwi'n cofio, dwi dim ond yn diweddar wedi gorffen fy adolygiad llenyddiaeth I, a ro'n i'n teimlo'r un math o beth trwy ysgrifennu'r fe, jyst yn teimlo fel, mae llenyddiaeth newydd yn dod mas pob dydd. Be wyt ti'n gallu neud? Dwi ddim yn mynd I rhoi popeth ynddo fe. Ie, mae'n rhywbeth really tricky ynddo fe. Yndi, a mae pobl yn deud dyma sail y holl PhD, felly os di hwn yn wan, fydd y gweddill yn wan, a dwi just... A weithiau ti'n ffeindio darn o waith sydd yn dod o pob dim at ei gilydd, a dwi just ofn colli rhywbeth, deud gwir, a mae o'n teimlo'n yn daunting, achos dwi teimlo'n lwcus gallu neud y PhD yma, ond mae rhaid ni stopio darllen a rhywbryd a dechrau sgwennu. Fydd o'n broses parhaol newid o, just mae o'n scary mynd i'r stage nesaf o sut. O'n i'n siarad roedd rhywun arall ar y podlediad cwbl wythnosau yn ôl, a roedd hi'n dweud bod hi'n newydd mynd nôl at yr adolygiad llenyddiaeth newydd neu 4 flwyddyn, achos oedd hi'n meddwl yn y flwyddyn gyntaf bod y proses wedi gorffen fyna, ond yn y 4 flwyddyn, ti'n mynd I wneud yr eto, so dim rhaid bod yn perffaith, siwr o fod. Yn union. Just angen neud o, de. Na, wy'n cyd-ymdeimlo gyda ti o ran teimlo'n stuck. Yr wythnos diwethaf o'n i'n neud... Wel, dwi wedi bod yn trefnu gwaith maes. Dyna bwriad fi erbyn y doleg ydi gorffen gwaith maes. So oedd hwnna'n targed eitha uchelgeisiol efallai. O'n i'n really eisiau gorffen y gwaith maes I gyd erbyn yn y doleg, ond nawr mae'r amser yn mynd ymlaen. A wy'n gwybod oedd yn... Efallai ormod I disgwyl I wneud erbyn y doleg beth bynnag, ond so wy'n gweithio rhwng ysgolion ac ar y foment, mae pob ysgol yn dweud, come in, anytime. A nawr mae rhaid I fi ffitio popeth mewn rhwng 5 ysgol, mae'n lot. A mae couple dy fi yn Abertawe, mae couple dy fi yn Caerdydd, so mae'r amser rhwng ddyn nhw yn... Mae'n teimlo fel lot. Mae'n bwysig bod ni'n deall bod pawb yn yr un sefyllfa yma ar y foment, ond mae o ran wneud gweithio'r PhD, mae lot o bobl yn... Union. Allen ni'n cymharu'n hynna ni neb arall, dyn ni gyd ar siwrnau unigryw ni, a mae o'n hawdd cymharu'n hyn i'r person arall yn y swyddfa sy'n lot o flaen fi, ond mae rhaid just erbyn lle dyn ni a just wneud yn gorau. Allai ddim cael pen fi rownd y gwaith maes fatha, ar ôl bod ar ben dy hun yn sgwennu am flwyddyn delio fo pobl eraill. Mae wedi bod yn ddiddorol. Ond o'n i'n siarad y Gweno, a roedd hi'n sôn am pa mor bwysig yw hi I siarad a pobl eraill am dy waith. Bod pobl yn ar llefydd wahanol, just cael y cyfle I dweud, dyna lle ydw I, dyna lle wyt ti, yn really helpu teimlo llai unig efallai. Mae hynna'n neud sens. Y dyddiau hyfforddiant mae Coleg Cymraeg yn neud wedi bod yn dyddiau lle dwi wedi teimlo lot gwell. Mae o yn gallu dwi'n effeithio hyder chdi sut ti'n teimlo am
sut ti'n nid fatha cynnydd efo dy waith, ond pan mae'r cyfle i ddod at ei gilydd efo pobl eraill, dwi bob tro yn teimlo well, felly dwi'n falch mae'r cyfleoedd yna yn y weithiau, ie. Ie, na mae'n bwysig, a hefyd, weithiau ti'n meddwl bod rhywun lot o flaen ti, ond maen nhw'n tu ôl i ti mewn meysydd eraill. Achos ni gyd yn gwneud pethau wahanol a adegau wahanol, chmod. So mae'n bwysig ystyried hwn hefyd. So mae hwnna'n kind of rhoi cyfle perffaith i ni, mwyn i ti esbonio tipyn bach yn beth ydy dy brosiect ymchwil. Be wyt ti'n edrych arno? Wel, dwi'n teimlo'n ofnadwy lwcus achos ges i sort of dewis y fy mhwnci mewn ffordd, achos nes i ofyn wrth un am archwilwyr, Raymond Williams yn yr adran athroniaeth, ac nes i ddweud dwi eisiau wneud PhD am Dosbarth Cymdeithasol Iaith Gymraeg. Mae ffrind fi sy'n darlithydd yn yr adran Sbaeneg, a ni siarad efo am y syniad yn ei PhD, a nath o ddeud wrth fi, wel, mae pobl yn gwneud PhDs yn y stwff fel arfer, dyl nhw gweld psychiatrist amdan, a mae hynna hyd wedi ticlo fi, achos, os ti'n mynd i wario 4 mlynedd yn neud rhywbeth, a os ti efo braint o gallu dewis be ydy dy PhD, mae'n neud sens bod o'n rhywbeth sy'n sort of yn rhywbeth sy'n mor bersonol, mae'n dod at, ti'n gwybod, the very core of your being, achos sut arall sy'n gallu cynnal sort of y diddordeb a meddwl amdano fo mor hir, a fatha i fi dwi'n teimlo fel bod, bod Cymru, mae'r iaith yn rhywbeth pwysig iawn un hunaniaeth cenedlaethol, ond hefyd mae dosbarth, ond fel mae neo-rwydfryddiaeth wedi mynd yn ei blaen, fel mae y pyllau glo chwareli wedi cael, fel mae yr economi wedi newid, dwi'n teimlo fel mae pobl yn teimlo reit disorientated am ein hunaniaeth ni o ran dosbarth. A mae hyn wedi bod yn rhywbeth mae'r adain dde wedi elwa o mwy na dim, achos da ni gweld cynnydd reform yng Nghymru. Mae'n rhywbeth dwi'n meddwl i boeni amdano fo, ond hefyd achos wrth tyfu fyny, nes i symud ysgol 5 gwaith, nes i ysgol yn y cymoedd yn y Rhondda tan o'n i'n 8, wedyn symud i Bala, wedyn i Llanfrothen, a wedyn i Sir Gaernarfon. Dwi'n teimlo fel hyd yn oed yn tyfu fyny, oedd y gwahaniaethau dosbarth yn rhywbeth oedd chdi ddim yn deall, ond oedd chdi'n deimlo. A mae dosbarth yn hefyd yn rhywbeth diddorol, achos i gynnal yr iaith Gymraeg, da ni wedi cwffio am lot o sefydliadau i gynnal yr iaith, achos mae ieithoedd sy'n heb sefydliadau yn marw, fel mae mhardner o Kurdistan, sgen iaith nhw ddim hawliau, mae nemor dim sefydliadau gen y iaith Cwrdaidd i'w chynnal hi, a rhan i rhai yn de Kurdistan, a rhai o'r sector breifat, mae pobl Cwrdaidd yn talu am ei hunan. Ond, mae'r ffaith bod y sefydliadau yma'n bodoli wedi creu rhyw fath o ddosbarth neu wedi tyfu dosbarth canol Cymraeg i iaith, a sydd wedi'w crynhoi yng Nghaerdydd, achos mae lot o sefydliadau wedi bod trwy lot o amser. Felly dwi jyst yn meddwl mae o'n ddiddorol, ac mae o'n rhywbeth sy'n rhan o bywyd pob un o'n ni. Dwi jyst eisiau ddallt o, achos mae'r athonydd Raymond Williams, mae syniadau fo'n cael ei ddefnyddio gen mudiadau fel cymunedoli, sydd eisiau prynu asedau cymunedol a cymunedau cymryd rheolaeth o'i tynged eu hunan, cael trydan, cael ei gweu'n lleol i'w gymuned yn rhad i cwffio fatha fuel poverty, just lot o bethau i gwneud yn cymunedau ni well fel gwrthbwynt i reform, achos mae pawb reit disillusioned efo gwleidyddiaeth. Mae o'n ffordd arall, ond mae Raymond Williams oedd o yn ei casgliad o dweithodau am Gymru, Who Speaks for Wales, mae dosbarth ar iaith Gymraeg yn rhywbeth creiddiol i ni fel cenedl, a dwi'n teimlo crossroads mawr yn rhyngwladol ac o ran Cymru a gwledydd Prydain. A mae o mor ddiddorol, dwi'n teimlo mor lwcus cael darllen amdano fo, so ni'n gallu mynd yn ddyfn ym mhob
direction amdano fo, a siarad amdano fo mor iawn, dwi'n siŵr fydd y gwrandawyr ddim yn eisiau hynny. Dyna ydy mhwnci. Dwi dal yn dysgu pethau newydd bob dydd, a pethau dwi'n darllen am dosbarth cymdeithasol, fatha gwaith Mike Savage nath wneud y Great British Class Survey, rhai blynyddoedd nôl ar y BBC, a nhw'n dangos pethau diddorol iawn, fel mae snobyddiaeth a classism, mae o yn dal yn bodoli, heb os nag o'n i bai, ond mae o'n gydd wan, achos dio ddim yn cool fod yn hiliol. Mae hyd yn oed pobl hiliol reform yn deud bod nhw ddim yn hiliol. Mae pethau classist, mae Katie Hopkins yn deud fel, mae enwau dosbarth gweithiol. Nath i ddweud bod enwau dosbarth gweithiol yn ddefnyddiol, achos mae hi'n gwybod wedyn pa plant i stopio plant i rhag chwarae efo. Mae hyn yn bodoli yn cymunedau Cymraeg Iaith, a mae o yn ffenomen sy'n gydd ac sy'n cael ei perfformio trwy chwaith, trwy ymddygiad, a hyd yn oed weithiau dwi'n teimlo fel mae y brwydr yr iaith yn gallu cael ei ddefnyddio fel mantell i guddio ffurfiau o classism. Dyna fydd fy ymchwil i dwi'n meddwl, ella'n licio gweld os ydy hyn yn wir, a mae yna lot o gwestiynau eraill fyd. Dyna peth fo PhD, mae o'n anodd gwybod lle i gychwyn, lle i stopio, lle mae'r ffiniau, lle mae'r ochrau. Ond dyna ydi os. So, basically, mae'r prosiect yn edrych ar dosbarth cymdeithasol ar Iaith Gymraeg, a sut mae dosbarth cymdeithasol yn effeithio ar y Gymraeg, neu mae'r Gymraeg yn effeithio ar dosbarth cymdeithasol, a sut mae pobl yn teimlo am yr iaith, neu ei agweddau tuag at y iaith, yn dibynnu ar ei dosbarth cymdeithasol. Ie, yn union. Hefyd pethau fel, mae yna sgwennwr o'r enw, academydd o'r enw Hadas Weis, a mae hi'n deud does na ddim fath beth a dosbarth canol. Mae hi'n deud na set o gwedoa a moesau o fod yn competitive, hunanol. Mae o'n dod o precarity, neoliberalism, ond mae o'n gwneud ni buddsoddi llai egni ni mewn cymuned, mewn illa trade unions, mewn cefnogi'n gilydd. Mae'n hyd yn oed gofalu ar ôl aelodau o'n teulu ni, pan mynd yn hyn, pobl sy'n mewn trwbl illa, sydd efo problemau iechyd meddwl, da ni gyd yn trio ffocysu ar ein hunan, ar ein gyrfaoedd, a gwneud ein hunan yn stable. Felly mae Hadas Weis yn credu na bod na ddim fath beth a dosbarth canol, ond set o werthoedd penodol ydi dosbarth canol, fatha as opposed i gwerthoedd o dosbarth gweithiol o brawdoliaeth, solidarity a hyn a llall. A mae yna bobl eraill yn cymryd fyw chydig bach llai sympathetic, yn deud mae pobl yn dewis bradychu y dosbarth ac maen nhw'n gwneud gwaith y 1% yn rheoli gweddill y dosbarth gweithiol. Mae o'n reit anodd cael dy ben rownd, ond dwi wedi teimlo y newid yna yn fy hun yn fy ngwerthoedd, achos pan gen ti blant mae ofn o colli bob dim, colli dy gartra, bod efo dim pres, mae yn amlwg mae yna lot mwy on the line pan ti'n y sefyllfa yna, felly ti llai tebygol ella o gwario amser ar nid stwff cymunedol a mwy tebygol o trio sortio dy sefyllfa dy hun allan. Ie, yn bendant. Na, mae'n swnio'n rili ddorol ac yn rili perthnasol i dy hun hefyd. Mae'n swnio fel rhywbeth sydd ti'n ymgysylltu a mewn ffordd kind of rif falle yn personol, mae'n swnio'n rili personol i ti, mae'r prosiect ymchwil, beth sy'n ddiddorol. Teitl y prosiect, os fi'n gywir, ydy y Werin Goll. Dwi'n credu teitl eitha pwerus yw y Werin Goll. Mae'n mae'n disgrifio lot am beth sy'n edrych arno. So mae cwestiwn dy fi ydy, pwy yw'r Werin yn dy prosiect di? Wel, dwi, supervisor fi Sean nath feddwl am y catchy teitl yna, mae'n dda iawn dydy, ond dwi'n licio teitl, ac dyna beth dwi wedi bod yn darllen flwyddyn yn trio dallt. Mae ffin rhwng dosbarth canol, dosbarth gweithiol, yn ôl Mike Savage yn rhywbeth, mae yna lot o ymchwil di bod yn ei gylch. Mae bobl fel lot o complexes, a mae pobl yn poeni lot am cael ei ystyried yn ddosbarth canol fydd ddosbarth gweithiol. Ond be oedd canlyniadau ymchwil oedd y canol, nath o newid strwythur dosbarth i 7 dosbarth gwahanol yn ei ymchwil o. Ond be oedd yn bwysig oedd, o'na wahaniaeth rhwng rhywbeth oedd yn galw precaritat, y bobl bysych chdi'n
gweld ar rhaglenni mae bobl yn galw'n poverty porn fel Benefit Street a fatha Jeremy Kyle, pethau sydd yn basically pobl ti'n ystyried sy'n ella fewn allan y carchar, bobl sydd bobl sydd oedd Owen Jones di sgwennu llyfr amdano nhw, Chavs, a nath subtitle of The Demonisation of the Working Class, felly y precarity, mae bywyd nhw wedi'w diffinio o precarity, mae nhw'n rhentu, mae gwaith nhw'n precarious, mae system benefits yn hollol precarious, ti'n gallu colli benefits fel yna, felly mae pob dim am ei bywydau nhw'n anwadal iawn, a wedyn mae'n wahaniaeth, mae'n gap mwy rhwng y dosbarth yma, dwi'n meddwl mae dosbarth yma'n 10% y bobl, dwi'n meddwl mae'n fwy yng Nghymru, achos mae 1 mewn 5 o bobl yng Nghymru yn byw mewn tlodi, 1 mewn 3 o blant yn byw mewn tlodi, sy'n peth ofnadwy. Felly mae o'n berthnasol i lot fawr iawn o bobl yng Nghymru, ond mae o'n teimlo fel yn diwylliant Cymraeg iaith ni enwedig, y teip yma o bobl yna'n cael ei fetiseiddio neu yn cael ei gadael allan o'r sgwrs yn gyfal yn gwbl. Anamal iawn, mae pobl yma'n siarad o perspektif nhw o hyd, mae'n documentaries amdanyn nhw, neu ti'n gwybod beth dwi'n feddwl. Ond felly dyna beth yw'r ochr coll. Dwi ddim yn gweld yn diwylliant Cymraeg iaith, fel awduron, cerddorion, fatha, achos mae Cymru'n fach, dwi wedi cael y braint o cyfarfod lot o'n hoff awduron a cerddorion ac ati, ond mae hyn chydig yn controversial, ond just achos mae rhywun yn creu celf amdan tlodi, dio ddim yn meddwl bod nhw wedi profi tlodi, ac dwi'n meddwl mae angen i'r pobl sydd wedi profi tlodi, profi digartrefedd, profi bod yn y carchar, profi, ti'n gwybod, y sefyllfa, mae un diffiniad o'r dosbarth yma, mae Cathy Weeks, y Cymdeithas Egydd yn defnyddio, diw lumpen proletariat, sef yn aml merched, sef o plant a methu gweithio, neu'n pobl sy'n fudwyr sydd ddim yn siarad a gallu sgwennu Cymraeg na Saesneg, felly byth yn gallu cael mynediad i swyddi gorau. Pobl anabl sydd yn stuck ar benefits achos dyn nhw ddim yn gallu gweithio. Ac pobl sy'n methu cael gwaith yn resymau eraill fel iechyd meddwl neu wedi bod yn y carchar a neu system gofal a hynna llall. Felly mae'r perspektif, dwi'n teimlo fel mae'r perspektif yma o goll, ac mae rhan o'n efo, o'n i'n meddwl mynd nôl i brad y llyfr gleision pan o'n adroddiad am Gymru, ac oedden nhw'n beio'r ffaith bod bobl yng Nghymru efo moesa drwg a bod ni fobl drwg achos bod ni siarad Cymraeg. Felly dwi'n teimlo ers hynny nath Cymru fynd fewn i overdrive am sbiwch dyn ni'n barchus, a wedyn dyn ni wedi bod yn swingio fewn pendulum o sbiwch pa mor barchus dyn ni, sbiwch pa mor gymaint o rebels allan ni fod, amharchus allan ni bod, fel stwff Llwyd Owen, stwff, ti'n gwybod, hyd yn oed Cyfadog Pritchard, mae yna reaction yn erbyn y parchusrwydd yma, ond mae'n teimlo fel dyn ni'n swingio o extreme i extreme. Dwi'n teimlo, dwi dal yn trio darganfod pwy ydi y Werin Goll, ond mae o'n teimlo fel, mae lot o bobl o'n nghwmpas i, teulu, ffrindiau, mae profiadau bywyd nhw ddim yn matcho fyny efo profiadau bywyd y bobl sy'n cyflwyno yn diwylliant prif ffrwd, a dwi'n meddwl bod hyn ddim yn iach i'r iaith, dio ddim yn iach i'n cymdeithas ni. Ac o'n i jyst eisiau ymchwilio fewn i hyn. Ac mae'n resyma hollol amlwg. Mae'r un peth yn Lloegr, does na ddim lot o gwbl o bobl dosbarth gweithiol yn y diwydiannau creadigol, yn academia, dydy o ddim yn... Mae yna blocs dwythurol, os ti'n edrych fel teulu chaotic, os ti yn stryglo i ffeindio lle fyw, ti ddim yn mynd i gallu sgwennu, ti'n gwybod, llyfr yn hawdd iawn, mae yna barriers clear yna. A wrth gwrs mae yna exceptions, ond fel arfer mae yna rhyw intervention di bod yn sefyllfa bobl yna i ganiatáu nhw i ti'n gwybod, newid i sefyllfa. Dyna fo, dwi'n meddwl, mwy neu lai, os mae yna'n neud unrhyw sens. Na, ydy, yn bendant. A mae hwn yn dod yn ni yn neis, really, a kind of cwestiwn nesaf fi ydy, sut wyt ti'n diffinio dosbarth cymdeithasol? Achos o'n i'n wrth darllen trwy dy cynnig ymchwil di, neu dan nes ti anfon ata i, o'n i'n kind of adfyfyru ar kind of fy nosbarth cymdeithasol i, fel rhywun sydd yn dod o teulu working class, o'n i'n dweud, ond ni ddim mor working class a rhywun sydd yn byw rownd y gorn, like, y pethau o, o aspirations yn gallu llwyddo yn y meysydd
celf ac academia sydd yn rhywbeth sydd yn eitha middle class, y ti'n dweud. Ond wrth gwrs, dwi wedi wneud hwn, ond wi'n nabod lot o bobl sydd yn y working class hefyd, sydd ddim wedi cael y cyfle. So sut wyt ti'n diffinio rhwng y dosbarthiadau cymdeithasol fel yna? Wel, mae o'n gwestiwn dwi'n meddwl, mae lot o bobl yn ymrafol efo fawr hyn o bryd, a dyna sy'n neud hyn am gymhleth. O'na ddyfyniad o beth o'n i wedi darllen, classes under your skin, it's at the very core of your being. Mae'n rhywbeth ti ddim yn gallu deud be ydi o, ond ti'n gwybod be ydi o pan ti'n ei weld o, neu mae bobl yn meddwl bod nhw pan maen nhw'n ei weld o. A dwi'n meddwl dyna pam mae bobl fel Nigel Farage wedi bod mor llwyddiannus yn manipulatio bobl, yn dangos, yn trio gwneud hyn allan fod o'n ddosbarth gweithiol er bod o'n millionaire, fatha, achos mae bobl, mae sort of y diwylliant a'r y peth intangible yma. Dwi'n meddwl mae'r cyfryngau wedi sort of creu rhyw fath o ffug ddelwedd o be ydi dosbarth, yn enwedig y tabloids adain maen nhw'n deud, mae bobl, ti'n gwybod, bobl brainiacs yn uni, di bobl middle class, bobl elitist, ond mae hynna'n insinuatio di bobl dosbarth gweithiol ddim yn glyfar, mae'n creu hunaniaeth ffug o ddosbarth. Felly mae o'n minefield i ddeud gwir. Yn The Long Revolution gen Raymond Williams, mae'n deud, who does it serve to create all these categories? Ti'n gwybod, mae o'n social relationship o bwer. So, y perthynas rhwng y fi fel tenant yn landlord, y pwer rhwng y bobl sydd yn talu fi, y perthnasa rhwng institutions sy'n controlio bywyd fi. Hwna di'r sort of social relationship dosbarth sydd yn mynd mlaen. Ond mae Mike Savage wedi creu 7 dosbarth, ti'n gallu cymryd quiz a deud lle ti'n dod, ond mae'n rhywbeth unsatisfying iawn am hynna, achos mae'n teimlo fel dio ddim yn peintio y llun llawn. Da ni ddim yn, ti'n gwybod, Fordism a chwareli a pyllau glod, da ni ddim yn era yna o gyfalafiaeth rwan, da ni mewn oes gwahanol. Mae economegydd o'r enw Iaith Gymraeg, mae o yn deud da ni mewn oes o techno-feudalism, so da ni di mynd nôl o sort of neoliberalism fewn i stad o feudalism, lle da ni gyd mewn state of precarity, da ni'n talu cloud rent, technoleg wedi mynd, cael gymaint o reolaeth, mae'r platforms technolegol efo gymaint o rym, bod hyn di newid y system economaidd eto, a bod ni mewn system lle da ni'n mwy fatha, be oedd yn galw cloud surfs. Mae'n ddiddorol iawn i lyfr o techno-feudalism di enw. Fodd yr economegydd yn Siwsia oedd yn gweinidog yr economi yn Gwlad Groeg. Ond gofyn i unrhyw academydd, dwi'n siŵr nhw'n rhoi ateb gwahanol chdi am beth i dosbarth. A dyna pam dwi'n teimlo, wedi bod yn teimlo mor stuck efo'r PhD yma, achos dwi'n trio ffeindio diffiniad sydd yn teimlo'n iawn efo fy mhrofiad a bywydi a beth dwi'n gweld o gwmpas fi, a dydy dim byd cweit yn ffitio, ond y peth agosa allai ddeud ydy, dwi allai gweld bod y dosbarth o precariat yma sydd wedi cael ei stigmateiddio, mae yna rhywbeth yn hynna a'r diwylliant Gymraeg dylen ni ystyried a'r perthynas, sut mae'r dosbarth yma bobl yn perthnasu efo diwylliant Cymraeg iaith, ond hefyd mae angen, dwi teimlo dal dos na ddim diffiniad bron, ond mae o'n rhywbeth sydd yn all-encompassing ac yn effeithio ni bob dydd. Mae'n rili ddiddorol, mae kind of layer arall i kind of ychwanegu at hwnna ydy'r iaith Gymraeg hefyd, achos mae'r iaith Gymraeg yn kind of chwarae rôl rili ddiddorol mewn sut mae pobl yn meddwl am eu dosbarth cymdeithasol nhw. Wi'n nabod pobl sydd yn siarad Cymraeg yn y kind of dosbarth gweithiol. Dyn nhw ddim yn hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg mewn rai kind of sefyllfaoedd a meisydd, achos dyn nhw ddim yn credu bod safon eu Gymraeg nhw yn digon uchel i kind of ddefnyddio yn y ffordd na. Y weithiau wi'n nabod pobl o gwmpas, kind of o fy mhrofiad dysgu Cymraeg fel tiwtor Cymraeg i oedolion. Mae rai pobl yn meddwl taw iaith y middle classes yw'r Cymraeg weithiau. Mae rai pobl yn y kind of middle classes yn meddwl taw iaith y working classes yw'r iaith Gymraeg. So mae'r iaith yn
Gymraeg yn ymwedig yn rhywbeth ddiddorol i kind of ystyried yn trwy lens dosbarth cymdeithasol yma. Teimlo'n hollol amhosib, ond dwi'n meddwl mae o'n rhan bwysig o stori y Gymraeg. Fatha, dwi'n cofio, o'n i'n siarad efo rywun yn Eisteddfod, ac oedden nhw'n gwybod, mae o'n y public domain enw, mae brawd dwi wedi bod fewn allan efo jail efo problem ac ffyria, ac nath nhw ofyn i fi, ydy brawd chdi siarad Cymraeg? Ond sort of assumption yna bod bobl sydd efo problem ac ffyria, sydd fewn allan jail fel yna, bod nhw ddim yn siarad Cymraeg, ond mae brawd fi fo'r enw mwyaf Cymraeg posh sa chdi'n imaginio, mwy nag unrhyw un sa chdi'n... Mae'n swnio mwy fel enw arweinydd cyngor sir yng Ngwynedd na, ond fatha, mae o'n anodd, a o'n i'n ffeindio'n hyn mewn rhai llefydd. O'n i'n gwybod y gair Cymraeg am rhywbeth, ond o'n i'n teimlo fel se rywun yn meddwl bod fi'n trio bod yn rywun dwi ddim os dwi'n defnyddio gair Cymraeg, achos bod o'n teimlo mwy fel register, mwy dosbarth canol rwsut i defnyddio fo yn y space yna. Obviously mae lot o teulu fi, mae pawb yn siarad, mae teulu fi o Wynedd, mae iaith Gymraeg, dwi'n iaith naturiol, mae pawb yn siarad, ond yn rhai llefydd, dwi'n cofio mewn un cyfarfod, o'n i'n cadeirio cyfarfod mudiad iaith o'n i'n rhan ono fo, ac o'n i'n trio ngorau i ddefnyddio Cymraeg da, a nath pobl, rwy'n yn y gynulleidfa chwerthin arno fi, achos o'n i fo sort of vacancy o Gaernarfon, mae'n swnio fel dylai fi siarad Wenglish, ond achos dwi'n meddwl oedden nhw'n meddwl o'n i'n trio siarad yn mwy posh nag o'n i go iawn, nath nhw crindio neu wbeth mae'n rhaid sef rhannu a chwerthin, so mae'n hyd yn oed pobl iaith gynta, mae yna rhywbeth sy'n gallu teimlo'n socially awkward i siarad Cymraeg, achos mae o'n teimlo fel ti'n bod yn ffug, neu mae o'n teimlo'n annisgwyl neu wbeth. Dwi'n meddwl mae o'n gymhleth iawn efo'r iaith Gymraeg, a mae pobl di bod yn cwffio a mynd i'r carchar. Mae llyfr Ned Thomas, The Welsh Extremist, mae efo'r hanes o y holl ymdrech a'r abers nath fynd fewn i cael y sefydliadau Cymraeg yma gyd, ond mae'r sefydliadau yma i gyd ar blueprint, sort of, y syniad o sefydliadau Prydeinig, felly da ni wedi dod ar hierarchy fewn i'r Gymraeg, a mae'r hierarchiaeth yna, dwi'n meddwl, ddim yn newidiol i'r Gymraeg, achos mae o'n teimlo fel mae pobl yn cael eu rhoi mewn hierarchies. Mae yna ymchwilydd o'r enw Iolo Maddox Jones, nath ymchwil efo carcharorion, ac nath o ffeindio'n union be nes di sort of deud, bod pobl yn teimlo dosbarth gweithiol, y cyngarcharorion yn teimlo bod gwerth i Cymraeg nhw yn lot llai na dweda pobl yn siarad Cymraeg oedd yn gweithio ar lefel uchel yn y carchar, oedd nhw'n gweld sut fysa'r Cymraeg yn helpu iddyn nhw, ond doedd y dosbarth arall, doedden nhw ddim, oedden nhw weld, oedd o'n anigonol ag ati. Mae o'n subject emotionally charged, a weithiau dwi'n poeni am siarad am dosbarth a iaith yn gyhoeddus fel hyn, achos rhaglen ddogfen o'r S4C creu misoedd yn ôl, a nath boi o Caernarfon endaf siarad am ei brofiadau fo yn yr Eisteddfod, oedd rhywun wedi, bod yn horrible iddo fo, basically, a torri'r headphones o falle yn Eisteddfod, ac oedd o'n gweld hyn chydig bach trwy lens dosbarth. Oedd o fatha gatho lot o gasineb ar-lein, a cael pobl trio cancelo fo, felly mae o'n emotive subject ofnadwy, a mae o'n anodd siarad amdano fo. Pidwch o cancelo fi. na, does dim risg o hwnnw. Na, mae'n really ddiddorol. O'n i'n really struck yn dy kind of darn ysgrifenedig, oedd kind of sôn am bodiau a'r kind of cysyniad o cultural capital a cyfnewid rhwng cultural capital rhwng fields a bodiau yn theori ar gyfer y Gymraeg, achos mae hwnna'n rhywbeth o'n i'n meddwl am tipyn bach gyda'r Gymraeg mewn ysgolion, achos mae fy pwnci fel dweud i yn edrych ar y Gymraeg mewn ysgolion cynradd, a mae kind of cultural capital, mae syniad o Gymraeg fel cultural capital mewn ysgolion hyd yn oed yn rhywbeth really ddiddorol, achos mae rai plant yn meddwl bod y Cymraeg yn rhywbeth bwysig ac o lot o werth o ran cultural capital, a mae rai plant yn meddwl taw kind of maint o waith lleiaf sydd ar Gymraeg mewn rai ysgolion. So be wyt ti'n ffeindio hyd yn hyn tu allan, yn y byd, actually, o ran cultural capital, sut mae pobl yn ymateb i'r Gymraeg? Wel, mae hynna'n rhywbeth dwi wedi bod yn meddwl am, a
dwi'n teimlo fel dwi'n gorfod bod yn ofalus wrth trio gwneud fatha dadansoddiad am hyn, achos mae'r Gymraeg yn iaith leiafrifol, mae'n teimlo'n rili anodd deud unrhyw beth, mae o'n anodd iawn mynd fewn i'r stwff yma, achos mae o fel petai, tasen ni'n dadansoddi enghraifft cultural capital a sut mewn rhai ffyrdd mae o'n gallu creu, fel oedd academydd Neil Evans yn sôn am, oedd y taffia pobl yn crynhoi y cyfleoedd gan ddefnyddio'r iaith a defnyddio'r Gymraeg as an avenue of social advancement. Mae o'n teimlo'n risgi mynd yna a siarad amdan ella mae rhai ella ddim ar bwrpas, ond yn defnyddio'r Gymraeg fel manta, allu sort of cuddio snobyddiaeth cudd ma sy'n bodoli, oedd Mike Savage yn siarad am, ond mae o'n teimlo'n, sgynna i ddim tystiolaeth am hyn, os dwi heb wneud o'n ymchwil eto, ac jyst un syniad o lot ydi o, ond dwi'n teimlo fel mae na holl dosbarth a iaith diddorol, mae pobl wedi bod yn gwneud ymchwil pan bod cymunedau dosbarth gweithiol sy'n iaith gyntaf Cymraeg yn troi at y Saesneg, ella achos mae'r iaith Gymraeg yn teimlo fel mae o wedi meddiannu gan sefydliadau ac bod fatha, oedd y ffrindiau fi, oedd hi'n gwneud masters am y teitlodd streic ieithyddol Bethesda, pan bod pobl yn Bethesda yn troi'r Saesneg, ydy o fel maen nhw'n mynd ar streic, pan bod nhw'n mynd ar streic, ydyn nhw'n teimlo fel dydy'r diwylliant Cymraeg ddim yn eu cynnwys neu cyleddu nhw yn mhob ffyrdd math o beth. Dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n teimlo fel chydig bach yn tôn, achos mae'n teimlo'n anodd iawn i critiseisio unrhyw beth am y diwylliant Cymraeg, achos da ni mewn sefyllfa mor fregus. Ar ôl toriadau 2008, nath Ben O'Ceili wneud ymchwil am sut nath y toriadau effeithio'r iaith Wyddelig ar ôl 2008, a mae toriadau tebyg iawn wedi bod yng Nghymru hefyd. Mae S4C wedi colli 40% o'i gyllid, mae'r Cyngor Llyfrau wedi colli lot o'r iawn o'i cyllid, mae'r iaith mewn sefyllfa fregus ar ôl, rhwng Covid a 2008, crisis economaidd, mae o'n teimlo'n anodd iawn deud unrhyw beth negyddol am y iaith Gymraeg, achos gallith o'i ddefnyddio neu sefydliadau sy'n cynnal iaith, achos gallai ddefnyddio yn erbyn ni, ond dwi'n meddwl rhaid ni pidio bod ofn sbio ar gwirionedd sefyllfa'r iaith a dosbarth, a ella fydd rhai bobl yn cymryd ymchwil a defnyddio fo mewn bad faith, ond os mae'r ymchwil yn drylwyr ac yn gryf ac yn dod at ganlyniadau fysa'n gallu helpu'r iaith a helpu newid y sefyllfa dosbarth, helpu galw allan y sefyllfa dosbarth yng Nghymru, y clodi uchel yng Nghymru a sut mae hyn yn effeithio'r iaith. Ella bod hynna'n mynd i fod yn wbath sydd yn gadarnhaol. A mae'n swnio'n hynod o ddiddorol. Mae'n swnio fel pwnc sydd yn rili gyffrous a mae'n adeg mewn hanes, nid ar y foment mae kind of political climate yn really neud i'r ymchwil yma yn berthnasol ac yn ddiddorol yn enwedig yn y cyd-destun yna. So mae'n swnio fel rhywbeth sydd yn really gyffrous. Dwi eisiau just gofyn yn gloi am sut wyt ti'n mynd i casglu'r data. So ni'n sôn am agweddau pobl, sut mae pobl yn ymgysylltu ar y Gymraeg, sut mae teimladau'r Cymraeg yn newid rhwng lleoliadau. Ond sut wyt ti'n mynd i, be fyddi di wneud mwyn casglu'r data? Wel, so ni'n licio gwybod hynna hefyd, achos dwi wedi bod yn meddwl am hyn lot fawr iawn. Dwi wedi newid fy nghynllun i hanner dwsin o weithiau, a dwi just ddim yn gwybod i ddeud y gwir. Dwi'n meddwl, ar hyn o bryd y cynllun ydy dewis rhyw 4 lleoliad ac mynd i gwneud ymgysylltu efo pobl leol trwy sefydliadau gwahanol, ella banciau bwyd a llefydd fel hyn, a cael cyfweliadau. O gennau syniad ar un adag bod fi eisiau creu rhyw prosiect cymunedol sy'n mynd i fod o fydd i'r pobl yn y gymuned a bod rhyw
cyfweliadau ethnograffig gallu bod yn rhan o hyn, achos dwi'n cysau syniad bod fel ymchwilwyr, da ni'n just yn fatha vampirod yn signo gwybodaeth allan o bobl. Mae pwnc o dosbarth yn un personol iawn, mae o'n un emotif, a dwi ddim isio cymryd amser rwy'n, cymryd egni emosiynol rwy'n, upsetio rwy'n hyd yn oed efo y cwestiynau, achos sef o'n gallu digwydd, achos mae'n rhywbeth sensitif ofnadwy, mae'n rhywbeth sy'n diffinio bywyd bobl i ddweud y gwir, a dwi eisiau parchu hynny. Felly, mae yna rhai pobl yn creu fatha dulliau ymchwilio sy'n brosiectau sydd yn rhoi bydd i'r pobl sy'n gwneud nhw, ond dwi ddim yn gallu dychmygu sut i wneud hyn o fewn yr amser a'r adnoddau sydd gennau, ond ia, o gennau syniadau mawr, ond ia, ddim yn siŵr eto. Na, mae'n naturiol, mae'n pwnc sydd yn, dwi'n cytuno, mae'n weithio mae'n anodd pan ti'n gweithio gyda phobl ar pwnc sydd mor personol ac yn mae pobl yn gallu cymryd hyn fel amddiffyn i'w hunaniaeth weithiau o ran trafod eu social class ma. So, ie, mae'n ddiddorol, ie. Oedd Lisa Mackenzie di gwneud interviews ethnograffig efo pobl oedd yn gweithwyr rhyw yn Nottingham, ac oedd rhai o'r cwestiynau wedi gwneud pawb teimlo'n embarrassed, achos oedd efo'n amlwg oedd nhw mor morally loaded, oedd hi'n gofyn, ydych chi'n mynd ar opera a pethau fel hyn, ac oedd pawb jyst yn chwerthin, a ydych chi'n gwylio teledu, ac oedd rhai o'r atebion yn really, ti'n gwybod, doniol, achos oedd nhw dda, dwi'n gwylio teledu o pan dwi'n deffro i pan dwi'n mynd i gysgu, achos mae pawb yn gwybod, mae gwatcha teledu o gymharu mynd i'r opera, a gwerth cymdeithasol uwch yn cael ei roi ar rhai mathau o ddiwylliant na'i gilydd, na diwylliant ydy o gyd ar ddiwedd y byd. So, oedd o'n ddiddorol iawn gweld hynna. Mae bobl yn meddwl maen nhw'n diseinio questionnaires efo ffyrdd cydd o ffindio allan am bobl, ond mae bobl yn glyfar, maen nhw'n gweld trwy hynna i gyd. Yn bendant. So, kind of cwestiwn olaf cyn i ni symud ymlaen at y cwestiynau gloi. Be wyt ti eisiau gweld fel draweffaith yr ymchwil yma? Be wyt ti eisiau dod mas o'r canlyniadau yn y dyfodol hir? Ar y lefel personol, swn i'n licio gwybod pa ddosbarth dwi yn ddo, a swn i'n licio dallt yn hun a'n teulu am hoffiad i yn well, ond ar y lefel yr ymchwil, swn i'n licio sefo yn ddechrau ar mwy ymchwil fod am dosbarth ar Iaith Gymraeg, a pobl gweld pwysigrwydd dosbarth yn cynllunio iaith ella, ac yn sut mae bobl yn teimlo'n emosiynol am yr iaith. So ni jyst yn licio pobl talu fwy o sylw ar y pwnc yma, a hefyd canoli y lleisiau a'r profiadau ella sydd ddim yn cael ei cynrychioli yn y diwylliant gan y bobl hynny, lle does dim angen i bobl dosbarth canol sgwennu dramau, caneuon, llyfrau amdan profiadau bobl pan sy'n nhw'n gallu neud o'i hunan sy'n nhw fo cefnogaeth iawn. Ie, yn bendant, na wych. So, cyn i ni orffen, mae 2 cwestiwn gyda fi, a dwi'n gofyn pawb yr un cwestiynau. So, cwestiwn cyntaf yw, beth mae pobl gallu wneud i ymgysylltu â maes dy bwnc yn fwy? Falle podlediad arall, llyfr neu unrhyw beth arall? Wel, swn i'n deud mae gwaith, os ydych chi'n licio athroniaeth, gwaith Raymond Williams, mae syniad efo yn berthnasol iawn i Cymru, Who Speaks for Wales. Dwi'n meddwl mae hwnna'n le da iawn i ddechrau. Mae'n siarad am structure of feeling a pethau sy'n neud gymaint o sens. Nes i grio pan o'n i'n darllen un o essays, fatha, oedd o just mor touching, fatha, so swn i'n argymell hwnna, ac i ddweud y gwir, mae yna dipyn o podcast gwahanol, a llyfr Ben O'Keili ella am neoliberalism and the Irish language, mae hwnna eitha da, dwi'n meddwl allan ni gymaru lot o bethau rhwng Cymru a Iwerddon, so swn i'n argymell hynna, dwi'n meddwl. Cool. Ac hefyd, yn olaf, beth wyt ti'n gwneud i gadw'n sane yn ystod y PhD? Darllen, mynd mas am dro, gwylio Love Island? Wel, mae gennau hogan fach 4 oed, felly mae hi yn reit grounding. Dwi'n gallu poeni am PhD pan mae hi isio chwarae neu be bynnag, ond i relaxio, mae dipyn o ffrindiau'n dod i visitio, cael swper efo nhw. Dwi'n weithiau
Mae gwylio teledu, dwi'n endio fyny binge o series, so mae'n beryg dechrau'r series, achos wedyn dwi'n methu stopio, dwi'n mynd i gweld yn hwyr am y pob dim yn mynd y mesu, ond dwi'n dechrau gwneud Couch to 5k, Couch to 5k, so rhedeg. Dwi'n etio dydd wsos, so mae hynna'n helpu iechyd meddwl fi ddigwyr. I gadw'n syn, dwi'n gwneud Couch to 5k, a dwi fy hogan fach, felly mae hi'n cadw fi'n brysur, ac dwi just licio fedio allan o flaen y teli weithiau. Peidio teimlo'n rhy galad ar yn hyn a just, cymryd breaks o gwaith pan mae angen lle. Na, wych. So, yn olaf, le mae pobl yn gallu diffeindio di ar-lein? So, LinkedIn neu? Dwi ar LinkedIn, Heledd Williams, ac gynnau profile Instagram, Heledd Mlangell, dwi'n meddwl. So, ond dwi ar website y Coleg Cymraeg fyd, so dwi'n siŵr mae yna ffordd cysylltu fi fel fanna. Ond, diolch am y sgwrs, nes i rili mwynhau o. Ac, mae o'n rili neis siarad am dan yr ymchwil weithiau i, hyd yn oed cael trefn o'r meddyliau'n hyn. So, diolch. Greit, diolch am ddod. Gobeithio weleud i'n fian. Diolch, Hwyl. Diolch yn fawr iawn am rando ar y bennod hon o ymchwil ar y gweill. Heddiw glywon ni am brosiect Werin Williams sy'n ymchwilio Dosbarth Cymdeithasol ar Iaith Gymraeg. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon ac hoffech chi glywed mwy o straeon ymchwil gan ymchwilwyr ledled Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn ymchwil ar y gweill ar eich hoff lwyf am podlediadau. Diolch eto am rando a byddwn ni nôl gyda mwy o ymchwil mewn pythefnos. Diolch pawb.